A raso tu, Pak Rani? Rasonyo ado manih-manih e. Ado kalek-kalek e. Ado harum-harum e, dek pangaruah apo tadi tu? Pangaruah lauak kariang tadi tu. Oh, jadi ikan kariangnyo ko sampai caia lo, Pak Rani? Ndak lah caia bana. Ndak lah caia bana, yo. Sudah mulai ditokok-tokok, sanak. Ha. Jadi, di video nan kini ko, sanak, kito ka pai mambuek cemilan di zaman saisuak, sanak, yo. Jadi, bahannyo dari putiak cubadak, sudah tu bawang, garam, sudah tu ikan kariang dibaka, sanak, yo. Jadi model lah raso iko, sanak, yo. Ikuti Mimin seperti biaso, sanak. Lanjut, lanjut. Oi, caliak di sinan, sanak, ah. Sampai ka ujuang sinan, ah. Ha. Nampak, sanak, manghijau. Manghijau. Alah, lanjuik se lah, nak. Mimin ko lamak bana maota, ah. Lanjuik se itu sinan lah. Ndak ka abih-abih kalau maota jo Mimin ko, sanak. Ui, batutuik rumahnyo mah, batutuik, batutuik. Di ma lah nyo ko? Assalamualaikum. Eh, ndak ado di rumah lah, sanak. Di balakang nak. Pak. Ma yo ko? Pak. Cari ka balakang, sanak. Oh, Pak. Ah, sanak. Pak. Oh, Pak. Up, itu. Di sinan, Pak. Yo, oi. Iyolah, di lakang kiro. Pak, rumah tutuik di, Pak. Yo. Up, kasih luncuang, Bapak. Oi, Pak. Mamparasian sawah. Pak, caliaklah ka kamera lah, Pak. Alhamdulillah, elok. Tu sadang manga, Pak, ni, Pak? Wah, sadang bakarajo, mamparasian rumpuik. Rumpuik. Sayo untuak jawi. Oh, untuak jawi, yo, yo, yo. Ah, kaba kami dah. Ah, nah, nan patang tu, Pak, ado ciek yang ka awak caritoan ka Pak, ah. Mode ko, Pak. Jadi, mintak wakatu santa, Pak, yo. Ha, itu. Jadi, ado zaman dulu tu, samba-samba apo ko, ah. Samba-samba legend kalau kecek-kecek urang kini mah. Samba lamo, eh. Samba lamo, Pak, dek lai urang lamo, eh. Jadi, bahannyo tu cubadak, Pak. Cubadak. Kalau satahu kami, yang bahannyo cubadak, cubadak gadang apo nan ketek, eh? Nan ketek-ketek tu mah. Nan ketek bisa untuak gulai apo, gulai lontong. Ah, dak itu lo, labiah ketek lo pado tu, lai nan ketek bana. Putiak, eh? Ah, tu nah, Pak, ah. Putiak cubadak biasonyo kalau samba-samba lamo tu kami nan cubo mambuek, cubo mamakan. Yo. Tu samba upiah awau. Samba, yo itu, Pak, dek lupo namo, Pak, ah. Kok awak buek tu kini baa, Pak? Baa tu taragak nah. Taragak bana, awak raso jadi kobek dek awak ni, Pak. Dek Apak dek lai mangarati, yo. Awak langsuang se buek baa, Pak. Di ma ado batang tu, Pak? Lai siko ado, kek-kek siko ado. Langsuang se sinan kini baa nyo. Ayolah, agiah rumpuik ko ka jawi. Ah, agiahlah rumpuik ka jawi lah, Pak. Ayo, agiah rumpuik ka jawi sanak. Ha, sobat ngarit lah, Pak, kiro sanak. Ha, sobat ngarit. Ma jawi, Pak? Masuak se, Pak. Kito ka ambiak Samba legend sanak ya. Jaman saisuak. Ui. Ui. Lamo tingga di desa, Pak. Oi, sobat ngarit lah, Pak, kiro sanak. Bara ikua jawi, Pak? Kalau ikua ciek, eh. Ikua ciek, ya. Kaki ampek. Kaki ampek. Amulah, awak buek apo tu, Pak? Ah, samba apo tu, Pak? Samba piawo tu. Iyolah. Lah, amulah, awak turian, Pak. Ha, kito langsuang se pai yo, Pak, sanak, eh. Pai lah yo, Pak, yo. Yo. Mano batang cubadak, Pak Tani? Oh, iko yo. Mano? Bawa kamera kamari. Ha. Oh, itu. Ha, itu ngambil lah. Oh, dak nan gadang tu dah? Dak. Ko, ko, ko. Dak, ko, ko, ko. Disamba lah ko. Ko. Untuk dimasak. Tu tumbek lontong, anak. Bisa. Tumbek lontong, anak. Iyo, iyo, iyo. Liek ko. Mano? Oh, tu. Liek bos cangkek, Pak Tani. Wah. Bara buah ka kito ambiak tu? 10? Secukupnya. Cukupnyo dak? Cubo caliak lo. Ha, ko sanak ah. Ha, ko. Ha, nampak sanak. Nampak kah? Nampak liek ah. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Wih, banyak kateh mah. Banyak kateh, Bos. No. Ayo. Acok Pak Tani mambuek ko, Pak? Sakali-sakali kalau taragak, pas taragak bana. Pas taragak bana dah. Mantap, mantap. Ya. Masih banyak buah, eh. Masih banyak teh, nak. Untuk bisuak lah, lai. Untuk bisuak lah, nak. Ini secukup aku, belum nak habis pulo kan. Iyo, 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 iyo. Ambiak lah satu dulu. Woi. Ah, langsuang se awak tokok deh, nak. Iyo. Awak obiak deh. Ah, model apo ka biaso nak? Lah, amu lah Pak Tani. Di sanak, model apo kah caro pambuetan iko sanak yo? Mari awak ikuti Pak Tani ko sanak yo. Ayo. Nah. Bahannyo ko. Ka bahan langsuang siap buek lah, Pak. Bahan ko. Di. Jadi, tunggu dulu, ah. Buka lah pintu dulu, Pak, eh. Bahannyo ko. Bahannyo. Pak Tani. Oke, sanak, kito langsuang se buek sanak, yo. Carilah bahannyo kamari. Apo-apo bahannyo, Pak? Pak Tani. Oh, ko nan putiak cubadak piawau. Piawau, piawau. Buka tapi, Pak, Pak, ko awak dak paneh lah doh. Buka tapi lah, Pak. Oh, tu bahannyo, yo. Nah. Jadi, kalau bahasa Indonesianyo ko apo, Pak? Ko kan buah nangka, kan? Buah nangka, yo. Ko lah, ha. Putiak nangka, nak. Ha, tu. Jadi, ado Ado bawang. Bawang, ado kutu. Ado ikan kariang. Ikan kariang. Ha. Jan putiak cubadak. Ha, putiak cubadak. Kita satukan. Kita satukan, yo. Ha, ha, kita satukan sanak. Apo lai? Gulo. Ha. Itu. Lah dak awak yang ka apo? Ka Pak Tani tokok tu. Ha. Ha, tu. Apo lai? Apo lai, ado lai, kalua lah. Ado lai sanak, bahannyo sanak. Oh, kuah. Ah, tu ah namo tu. Ko batu giliang lado, amo, amo. Kalau iko Mimin tahu ko. Iko anak, iko induak. Ha, itu nak. Ha? Di ateh ko ditokok beko. Biar acik dibuek sambau piawau lah. Sambau piawau lah sanak yo. Jadi, bahaso Indonesianyo apo mungkin lah? Sambal putik nangka, itu mungkin nak? Jadi mah, subscribe apo? Ha. Penggemar-penggemar Potret Dusun. Ya. Kami kalau ndak di Potret Dusun mamintak ko, dak ka kami buek ko dah. Woi. Ha, cuman dek Potret Dusun ko no, khusus kehidupan-kehidupan di kampuang, suasana-suasana di dusun. Iyo, iyo, iyo. Termasuk makanan-makanan lamo dah. Hanyo nyo jagoan dek Patriot Dusun kali, ah, tu sanang ambo, Cek. Iyo, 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 jadi ambo siap bakarajo samo dah. Yo, jadi ya, terima kasih banyak lo katu Pak Tania. Yo. Yo, tu sanak. Bahan-bahan untuak mambaka ikan kariang tadi, ya, sanak, yo. Nayang. Yo, nayang namo tu, Pak Tani? Nayang. Nayang, yo. Silakan tinggalkan pesan di kolom sanak, yo, di kolom komentar. Kalau di kampuang sanak, apo tu namonyo untuak paiduikan api, wah? Tu, ah. Kalau di kami, namo siko nayang. Nayang. Oh, sanak. Siapo yang lai pernah makan makanan yang kami buek, sanak? Tinggalkan pesan di kolom komentar, sanak, yo. Oh, ko urang-urang lamo. Urang-urang lamo, ya. Tahun-tahun bara viral, Pak Tani? Kalau samba iko ko, di tahun-tahun 70-an tu lah, do. 70-an, ya. Cuman hilang no sekitar tahun 90-an. 90-an, ya. Nah, itulah jarang. Kalau anak-anak kini di kampuang ko. Iya, iya. Ko samba iko ko banyak di daerah Muaro Labu ko. Di Muaro Labu, ya. Ah, kalau kini ko anak-anak banyak yang ndak tahu. Banyak nan instan, ya. Ya, kini yang tahunyo spaghetti, pizza, roti bakar. Iya, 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 iya. Oh, jadi di sanak, kito nyalokan api dulu sanak, ya. Tapi bukan api cinta sanak, yo. Api untuak mambaka ikan kariang tadi. Ah, sanak. Ko diatua sanak, ya. Diatua, ya. Diatua. Silakan di komen manuruik bahaso ka sanak surang-surang. Kalau di siko namo diatu, diatu dak. Diatu lauak kariang ko sanak, ah. Ah, baru dibaka ka api ko sanak, ya. Woi. Mancapak salero miminyo sanak. Iyo mancapak. Modele sampai baunyo ka sinan sanak. Wah, masuak garam, ya. Garam sanak, garam. Banyak apo garamnyo, Pak Tani? Ah, bakiro-kiro se. Bakiro-kiro se, secukup se, ya. Ah, secukup. Jadi, kalau iduik, Pak Tani, kalau iduik tanpa garam, model a lah kiro-kiro, Pak Tani? Model Nabi Adam tanpa Hawa. Oh, betul. Jadi, sanak, ya, iduik tanpa garam. Model Nabi Adam tanpa Hawa, sanak. Berarti dak cukuik itu maknanya, ya, Pak Tani, ya. Ko lado kutu. Ah, baa ko dak lado apo, Pak Tani? Lado yang gadang-gadang tu mah? Ah, iko lamak pade, taraso pade. Taraso pade, ya? Ya. Yo, ka kapalo pade. Mungkin lebih harum, mungkin nak. Harum nak mungkin lah, nak. Harum tu parfum, nak. Iyo, iyo, iyo. Tuh. Wah. Selanjutnyo penggilingan lado sanak, ya. Bara buah lagi lado tadi, Pak Tani? Anam. Anam buah. Anam buah, ya. Iyo. Ah, kacau ah. Bapo tu? Sendok dak ado lah. Dak ado sendok dah? Belum. Ah. Aku ambiak sendok. Ja, ambiak sendok. Hah? Nah, nyo iduik di tangah sawah ko dak panjang-panjang pikia lah, dicari ma yang ka mungkin dijadikan sendok. Ah, mulah. Itu dia nah. Jadi sendok lupo sanak yo, sendok lupo. Ah, kito turuikan nah Pak Tani ko cari sendok. Sendok, sendok lupo. Bahkan sendok dibuek dari namo tu, Pak Tani? Ko daun pinang lah masak, namonyo upi. Upi, upi, ah, silakan lo. Apo di kampuang sanak yo, namo ko. Kalau di kami ko mah, daun upi namonyo. Lambok-lambok upi, ah, ko sanak yo. Ha, langsung se. Dah ado se ide Pak Tani. Mantap, mantap, mantap. Ha. Caliak proses kamari, Pak Tani. Wah, tu proses pambuek sendok sanak yo. Tu. Tu tunggu sambia Pak Tani ko mambuek sendok sanak. Ha. Mirip sendok tu buek Pak Tani. Yang penting fungsi nak. Ha. Masya Allah. Ui. Sendok lai. Ado ciek lai. Ha, ko yang inyo ko. Apo tu? Ha, ko. Wah, tu bahan andalan yo. Ko nan dibaka tadi ko. Nan baka tadi tu, ikan kariang tadi yo. Ko tadi tu. Oi, lah mancapak so dak tahan min so sanak. Huh. Sampai empat kali diambui sanak. Pertando aku ko sanak. Oh. Hop. Oh, jadi ikan kariangnyo ko sampai caia lo, Pak Tani? Ndak lo caia bana. Ndak lo caia bana yo. Sadang elok sajo. Sendok tadi sanak. Ha, sendok tadi ko sangaik bermakna lo raso sanak. Ha, makan lah. Wak dak bapiriang dia dah. Jangan dilatak. Makonyo, iduik tu dak buliah ilang aka. Kalau urang zaman dulu tu dak ado ilang aka, dak ado piriang lah. Jo daun kopi bisa aja. Iyo. Jo daun pisang bisa aja. Kito cari daun pisang kini, kito dak ado piriang lah. Mulah, turuik nah. Cari daun pisang sanak yo. Jadi dak ado mambawa piriang sanak. Cari se daun pisang. Tu. Oh. Daun pisang se langsuang. Masya Allah. Nampak no. Makan lah sanak yo. Sanak lai panasaran raso sanak, model apo raso kiro-kiro sanak. Mimin lah panasaran bana kini ah. Tu. Ha. Oh, carocok yo. Carocok. Detek tanah yo. Ado tu, ado tu, ado tu. Ado ide lai ko, ado ide lai ko. Oh, pangunci. Konsisten ah. Pangunci. Tu jiko. Ah, tu itu yo. Ui. Ko tu Mimin Putra Dusun. Ah, tu Mimin ko dah. Sanak, ko tu Mimin sanak yo. Isi lu lah tu. Carocok alun lah yo. Di duo. Karano kito baduo se siko, kito buek carocok duo. Kito perhatikan carocoknyo. Lah bakunci jo lidi, Pak Tani? Lulai. Ha, jubek jo lidi, Pak Tani, sanak. Tangga liak. Tangga liak, ulang liak. Tangga. Wah. Samo lo jo mambali sate, carocok, sate carocok. Alah. Lah. Ha, kito cubo sambal piau ko lai sanak. Sambal piau ko sanak, kito cubo sanak yo. Ko, ko. Dak punyo Mimin isi dulu lah, Pak Tani. Ko. Ha, ko surut dah tu ko masuak dah. Ha, tu. Wow. Hop. Lah, lah, nak, lah, nak. Lah, nak. Lah. Ado ciek lai. Apo lai? Tangan ndak barasiah, tangan bawah. Tangan ndak barasiah. Ah, tu ado tu, Pak Tani. Aku tu sendok makan lai, ah. Sendok makan lah. Dak mau sendok yang iko tadi dah? Eh, dak, tu sendok apo tu? Giliang tadi. Oh, iyo, betul, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Wah, ya, Masya Allah. Ah, raso tu, Pak Dani? Raso dak. Iyo, saha rasonyo. Lalu mintu di balakang ni dak nampak raso. Ah, ka dicubo lah, sanak. Pokok buka, Pak Dani. Nampak ya, tasuruak ka dalam. Oh, tasuruak dalam. Ah, raso tu, Pak Dani? Rasonyo ado manih-manih, eh. Ha. Ado kalek-kalek, eh. Ado harum-harum, eh, dek pangaruah apo tadi tu? Pangaruah lauk kariang tadi tu. Yo, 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 yo. Ado padeh-padeh, eh. Yo, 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 yo. Jadi, penggemar Potret Dusun. Yo. Subscribe Potret Dusun. Yo. Jadi, makanan ko lah sabagai alternatif di maso dulu tu. Mungkin tamasuak di maso-maso parang dulu, zaman-zaman parang. Yo, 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 yo. Nah, susah bahan makan, bali atau mandapekkan bahan makan. Yo, yo, yo. Ko lah digunokan dek urang tuo-tuo kito dahulu sabagai bahan makan. Ko dimakan jo nasi ko lamak juo ko. Lamak juo, yo. Yo. Tapi dimakan tanpa nasi lamak juo. Yo, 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 yo. Jadi, kalau patah-patah selero sanak mah, Ha. cubo lah ko minta ka admin, mimin Potret Dusun. Ah, mulah kamari isuak. Banyak ya, Bang. Banyak sanak, yo. Oke, sanak, mimin ka makan iko dulu, sanak, yo. Oh, mungkin sampai di siko dulu. Oh, perjalanan kito di hari ini bapatualang jo Pak Tani ko, sanak, yo. Dan Pak Tani, terima kasih banyak lo, Pak Tani, yo, alah magiah wakatu untuk mimin, yo. Itulah sangaik luar.